Kardom kadokave aphan sitame ning arongpiklo, nanglitum pen kaike kachetong thulong apot neli ning sampik, lapen nanglitum neli channel kaike kelangver apot ning arong-olo, lapen subscriber nang subscribe dun atum ta do muchotlo bon, lasi neli ning sampiklo. Neli non malom kaike tame nangthon nangpaklangverlo, alangli akehai Angtong Ingti Kathar. Lasi pini abangke nangtum aphan paklangji abangke alangli kecheng keso pen non hem kachevang an, laso aputhaksi sapo theni isi theni nangtum pen chethan pon ingtung, lapen nangtum aphan alam arjan paklang pon ingtung. Chengphilonang, kechengsi abangke nangtum aphan arjan, alam arjan paklang pon abangke lalo. Itum kachinghon akehai Angtong Ingti Kathar, alangli Diphu Civil Hospital along chelang un-esi, alangliphan Dimapur mate Nagaland State arlo Dimapur arongsopi alongsi alangliphan ponthulo, ladak Nikos Hospital pu alongsi alangphan admit lo. So la admit dam ahut abangke alangliphan ICU aroom si pon nangkoklo, lasi lahai alam arjan nanglitum non lang pon iktha. Nanglitum lang pon-iklo kedi. Lapen non abangke nangtum aphan paklang, kethan pon kangtung mai lalo. Alangli keso bom ahut anut anut atum alangliphan kelang dam lapen anparta abang pen abang lasonsi akeng, kesodet amonit abangphu pen sitame alangliphan ning kangsam pen kacherapdun lahai kadokave alam arjan sitame nanglitum lang pon iktha. Te punu nang kopi akesung koson asenang, la poisa nang rijeng ke pharo ko nang pajir dingpo alam lo nang. Alam ke neta, nangtum aphrang pen ta so apa party kecheng along pen itum ta Karbi Khati pu alam si nangtum neta sap sap ke nangtum meeting ta nangphap pen nangdun thekthe ajoine pensi. Non abangke lapuson Angtong Ingti keso arkia dokok pusi nangtum nangputhulelo. Sap suvet ta nangtum rat along ne nangkepinji pusi. Lapulo. Unu, kardom. Pini chok ansi ilitum kacherap thek apot ansi hirjume ke palong nang Angtong Ingti ta ansi se, Apran ta pame nang. Apran pame nang. Lason ta kardom. Sap suvet ta nepran nang me ta lapu-an ning dosi nangtum aphan nang. Angbong pen neli ning kangsam alamthe ke rat pen kejapon, Angtong Ingti Kathar sodet. Pen na, konat ne, pen angbong pen ta tangka sap sap nangchedar nangpidun krai ta area siman bak ke pu nangrunglo, lasi neta ning kangsam epran nang me ta dokti do dong kechon lok re ne kai dong. Lata nangtum thek pon longlo. Lapen alangli lahai dokave kerap longdet pen ilitum nangli neli lapen Karbi Anglong adang abangphu ajoine pen ahirjume kethe pen ajok alangli keso abangke non kimi ponlo. Lasi alang keso memuchot halabangso ahut alam kaningje lapen amohor sitame lang pon ik sinang. Theklonglo, penang an dhormo kaprek kaprek atum ta methang methang arnam arni aphan chiki si hirjume ke nangpajirdunlo. Mane ke la-an ta neli arjulonglo, chintok pang atum, han chojor atum, chukang tip atum anta sikai isi hini ta nangbatdunlo. Lapen mane abangke avedet sitame amek kri anta nangbudun abang do, lasonsi neli arjulonglo, lake neli thang anta pu. Pirthe along ke rat ahirjume kelong helo neli kar-i nailo. Lale kavelo pulote neli ke reng ta rengrelo ma pusi kaiketa chipu ke. Chorolo, nanglitum lang pon longtanglo. Lapen non kejutsi abangke lalo, alangli kesomedet pen alangli patumi apor abangke alangli keso keme pu angthek kelong pen alangli hadak pen nang discharge lo, mate haladak pen alangphan release pilo. Release pi pen patumi apor abangke alangli Diphu rongsopi an chevang thulo. Lasi Diphu rongsopi kevang bom ahut haladak Borjan constituency pen chitu alangli labangso rat chari asong APHLC, labangso rat chari asong haladak Borjan aro atum pen alangliphan tovar ebeng aning kangsam aning karong pen kanghong prong pen alangli kachetong kang labangso mohor sitame nanglitum lang pon ik tha. To nanglitum thek ponlong elo ke di, lasi nangli neli ilitum kadokave ahirjume kethe parpik pen ajok alangli keso ta meme pemelo, lapen alangli kecheng keso pen non alangli nang release etlo pu an alamarjan sitame nangtumphan pini kapajutsi lo, nangpaklang ponji abangke alangli keso tame non me ponbomlo. Lasi labangso keso kemethu pemeji aphan tame itum ahirjume kepi kehangpi abang alangliphan tengne ningnelang, athe pima pulo tangte alangli inut mesen asong jappo lapen inut nangli neliphan tame alang kachingki kachethan pen chenglok kadokave tame mesen abangphu binong lapen alangli song jappo atheng binong. Lasi labang lapuson abangphu aphan ilitum kaike sitame hu-or kepidun akenangsotlo. Lasi alangli keso pameji aphan neli ahin pen tame ako arnam ahirjume hangpithulo lapen nanglitum ta hangpidun bomtha lapen kevangji arni ilitum kadokave alangli pen ajoi atum aphan mesen angthek longji labangso neli tame ning chepathe thiplo lapen nanglitum ta ning chepathe ponlo. Lasi nanglitum aphan ako kachiningri ponthuji abang lalo, neli kaprek alamthe pen bangsi penap mate penapdik pusitame neli nangtumphan nangpaklang ponthupo, lake YouTube along alam aputhak lapen ako lasonsi kaprek alam aputhak tame nangpaklang ponpo. Lasi pini kejutsi akehai Angtong Ingti Kathar alangli kecheng keso pen non an lahai alamarjan abangke lapu-ansi paklang ponchotpo. Kardom kadokave aphan sitame.